Hola, buenas noches a todos. Hoy es viernes. Ábrale, Hasben, porque cerrado no se oye la música. Vamos a quemar unos bombones el día de hoy, esta noche. Como no teníamos algo más bueno que hacer, pues vamos aquí entre la familia. Ouch, no lo quiero tan quemado. Pues sí, miren, como les estaba contando, estamos aquí haciendo bombones hoy en este día, en esta noche tan hermosa. Esta noche de... A ver. Está bueno. ¿Quién se quiere contar un chiste? Le estoy haciendo un video especial para YouTube. ¿Para YouTube? Un colorado. De Juan Colorado. Pensé que esa era Pelusa. Ay, Daisy, mire tu pantufla y dije, ¿esa es Pelusa o qué? Pelusa es nuestra perrita maltés que tenemos. Un viernes como hoy, aquí relajados en la casa, solo nos falta un miembro de la familia, Agustín. Como no vive aquí en nuestra misma ciudad, pues él no está. Pero estamos Marco, mi esposo, Marquito, Junior, Daisy y yo. Y en 2 semanas, pues Agustín. Para el día de Navidad viene. Así es que por el día de hoy estamos solamente nosotros. Bueno, pues hasta el próximo video. Los veo.